Бу сарсыарда уһуктан баран, чаас аҥара устата телефоммун илиибэр ылбакка ыһыттым. Мин аҥардас бэйэм толкуйдарбын ырыттым. Чэ, телефона суох боростуой да киһи эбиппин. Телефона суох биһиги кимнээтибит? Ааспыкка ыччаттар буолан мустан олорон ким да истибэт кэпсиирбин, ырыалыырбын. Бары телефоннарыгар умса түһэн бараллар. Оннук олорор буоллубут оскуолаҕа, автобуска, университетка, үлэбитигэр, кэнсиэрдэргэ уонна мунньахха. Мин олоҕум 100 лайктан турар эбит. Мин олорор олоҕум 100 эрэ киһиэхэ интэриэһинэй эбит. Онтон мин наар дьоҥҥо анаан олох олорон кэлбитим. Бу телефоннар хас биирдиибит обществоҕа дьиҥ ханнык миэстэни ылар эбиппитий диэн өйдөтөр буолла. Мои сообщения биир буоларын кэтэһэн баран сылдьар буолла бары. Туох да туһатын дьоҥҥо-сэргэҕэ оҥоро иликпититтэн биһигиннэри кэлбээк көрдүү олоробут дьон тэһэргэттэн. Ити ыарыы. Эн кыайан ырыалаабаккын, тыл эппэккин, талаанын суох үлэлээн баҕарбаккын. Ол оннугар эн инстаграмҥа угаҕын сынньана олороргун. Хас эрэ тыһыынчаҕа атыласпыт арыгыны иһэ сылдьаргын. Телефона суох биһиги ким да буолбатах эбиппит. Таһырдьа тохтоон уларыйбатах эбит. Лайтис кварталбыт жопа миранан турар. Бырабыыталыстыбаҕа эмиэ туох да уларыйыы буолбат. Өрүү атын дойдуга үөскүүр солуннара толкуйдуу сылдьар эбиппит. Уонна мин оннук буолбатахпын бары оннук толкуйдаах эбиппит. Биһиги орто дойдуга көрөөччү олоҕуннара кэлбиппит. Мин олоҕум 100 лайктан турар эбит. Онтон эн олоҕун хас лайктан турар эбитий?